Amen bazalwane. Ndza pfuxela hi vito ra matimba ra Yesu. Amen bazalwane. Amen bazalwane. So hi nkarhi wa sweswi ndzi rhandza ku khensa Xikwembu lexi nga kahle, lexi nga muhlayisi endzeni ka vutomi bya mina. Loko ndzi tikuma ndzi hlayisekile ndzi kona eka leyi ndhawu, i Xikwembu lexi nga ke xi ni pfunile. Amen bazalwane. Se ndzi vula ku loyi a fanaka na Xikwembu endzeni ka vutomi bya mina a ndzi n'wi vonanga. Amen bazalwane. Ndzi vula ku ndzi nga ndzi hanya ndzi endla leswo biha, mara hikwalaho ka tintswalo ta Xikwembu xa ni nyika nkarhi wa ku va ndzi hanya ku ni ta kota ku hundzuka ni endla leswinene emahlweni ka xona. Amen bazalwane. Hikuva Hosi Xikwembu xi ri loko yi hlaya kun'wanyana yi ri a xi tsakisiwi hi rifu ra mudyohi. Amen bazalwane. Lero Hosi Xikwembu xi lava munhu un'wana na un'wanyana loko a hanya emisaveni a xi amukela a hanya hi ku lulama. Amen bazalwane. So hi nga hlweni ngopfu namuntlha, hi ta ya vulavula katsongo hi karhi hi dyondzisana, hi karhi hi dyondzisana laha na laha ku ri kota ku hi pfuneka endzeni ka vutomi bya hina. Amen bazalwane. Amen bazalwane. So xa ku sungula ta sungula xivutiso. Amen bazalwane. Xivutiso xa mina i ku hikokwalaho ka yini hi ta kerekeni? Amen bazalwane. I yini lexi endlaku hi ta kerekeni? Hayi. Hi laha loko hi fa hi ta vona tilo, ku na swin'wanyana? Hi ta ta dzunisa Xikwembu n'wana. Amen bazalwane. So xa ku sungula lexi munhu a faneleke a va a ri na xona endzeni ka vutomi bya yena i ku a swi tiva ku loko a twa ndlwini wa Xikwembu i tlela yini. Amen bazalwane. U nga va u ta ku tshameni, u kala ka ku ya koho, ho ta ku chucheni, kumbe u ta ku dyeni, kumbe ho ta ku endleni ka swin'wanyana. Amen bazalwane. Ho ta ku voneni ka vanhu, kumbe ho ta ku endleni ka vanghana, a hi swi tivi. Amen bazalwane. Kambe xa ku sungula lexi munhu a faneleke ku xi endla i va a ri na xikongomelo ku hikokwalaho ka yini a ta endlwini ya Xikwembu. Amen bazalwane. Un'wana a nga va karhi a vula ku ndzi ta endlwini ya Xikwembu hi ku ni lava yindlu leyikulu. Amen bazalwane. Na vanhu lava nga khongeleki va na tona tiyindlu letikulu. Un'wana a nga va karhi a vula ku ndzi ta endlwini ya Xikwembu hi ku ndzi lava movha. Na vanhu lava nga khongeleki timovha va na tona. Amen bazalwane. Kambe xikongomelo xa wena xi fanele xi va xi ri lexi xi nga na ntikelo. Amen bazalwane. Xa ku sungula xikongomelo xa munhu ku va a twa endlwini ya Xikwembu i ku loko a fa a ya a ya vona tilo. Amen bazalwane. I ku loko a fa a ya a ya humelela emahlweni ka Xikwembu a ri munhu loyi a lulameke. Amen bazalwane. Ndzi lava hi ya ku ra Xikwembu eka Nhlavutelo 22. Alfeni Yohana 3 hlaya verse 17. Na Nhlavutelo 20 verse 11, not 22. 20 verse 11. Nhlavutelo 20 verse 11. Yohana 3 verse 17. Yohana 3 verse 17, Nhlavutelo 20 verse 11. Xikwembu a xi rhumanga n'wana wa xona emisaveni ku ta avanyisa misava, kambe a ku ri ku endlela leswaku misava yi ta ponisiwa ha yena. Xikwembu a xi rhumanga n'wana wa xona ku ta avanyisa misava, kambe a ku ku endlela leswaku misava yi ta ponisiwa ha yena. Nhlavutelo 20 verse 11. Kutani ndzi vona xiluvelo lexikulu xo basa, na yena loyi a tshameke ehenhla ka xona. Loko tilo ni misava swi n'wi vona, swi baleka swi ya kule. Kutani ndhawu ya swona a ya ha vanga kona. Naswona ndzi vona vafi, lavakulu ni lavatsongo, va yimile emahlweni ka xiluvelo. Kutani tibuku ti pfaluriwa, ku pfaluriwa ni buku yin'wana yi nga buku ya vutomi. Vafi a va avanyisiwa hi leswi swi nga tsariwa etibukwini, hi ku ya hi leswi va swi endleke. Lwandle ri tlherisela lava feleke eka rona, rifu ni tihele swi tlherisa vafi lava a va ri ka swona. Kutani hinkwavo va avanyisiwa hi ku ya hi leswi va swi endleke. Rifu ni tihele swi hoxiwa etiveni ra ndzilo, ri nga rona rifu ra vumbirhi. Loko vito ra wena munhu ri nga kumiwi ri tsariwile ebukwini ya vutomi, munhu yoloye a hoxiwa etiveni ra ndzilo. Hi khensile. Sunday school a yingiseleni. Kutani ndzi vona xiluvelo lexikulu lexo basa ni loyi a tshameke eka xona. Tilo ni misava swi baleka emahlweni ka mombo wa yena, kutani xivandla xa swona xi nga ha vonaki. Ndzi vona ni vafi, lavakulu ni lavatsongo, va yimile emahlweni ka xiluvelo, kutani tibuku ti hanguluxiwa, ku hanguluxiwa ni buku yin'wana yi nga buku ya vutomi. Kutani vafi va avanyisiwa hi leswi tsariweke etibukwini, ku ri hi mitirho ya vona. Ndzi vona ni vafi, lavakulu ni lavatsongo. Va yimile emahlweni ka xiluvelo. Amen bazalwane. Xa ku sungula ni ri nandzu wa Xikwembu laniwa i vona vafi lavakulu ni lavatsongo va yimile emahlweni ka xiluvelo. Amen bazalwane. Loko hi vulavula hi vafi lavakulu ni lavatsongo, i vulavula hi vana va Sunday school, a vulavula hi vatatana, a vulavula hi vamanana, a vulavula hi vantshwa lava va nga ta yima emahlweni ka xiluvelo hi rin'wana ra masiku. Amen bazalwane. Laniwa a ku ri vuhlavutelo lebyi a byi hi byela hi nkarhi wa makumu, loko vanhu va ta se va fini hinkwavo emisaveni, loko siku ra ku avanyisa ri ta va ri fikile. Amen bazalwane. I laniwa hi vona vafi lavakulu ni lavatsongo va yimile emahlweni ka xiluvelo. Kwalani hi la ku nga ri na ntlhari, ku nga ri na munhu loyi a xi vonaka a ri yehe, kambe hinkwerhu ka hina hi va hi yimile emahlweni ka Xikwembu, hi yimele ku avanyisiwa. Amen bazalwane. Ku hanguluxiwa ni buku yin'wana yi nga buku ya vutomi, kutani vafi va avanyisiwa hi leswi tsariweke etibukwini ku ri mintirho ya vona. Yi ri hi nkarhi wolowo ku ta pfuriwa tibuku, endzeni ka tibuku letiwa ku ta ku ri na mintirho ya vanhu leyi va nga yi endla loko va hanya emisaveni. Loko munhu a tswariwa a ri n'wana lontsongo, a ya a kula, a hanya a va muntshwa, a suka ka muntshwa a ya va tatana kumbe a ya va manana, yi ri mintirho ya yena hinkwayo leyi a yi endlaka a yi va yi tsariwile eka buku yaleyo. Amen bazalwane. Namuntlha loko hi hanya ho fanele ku hi swi tiva ku ri emintirho ya hina leyi hi hanyaka yin'wana na yin'wanyani ya tsariwa ebukwini. Amen bazalwane. A swi na mhaka ku ri mintirho ya wena leyinene, a swi na mhaka ku ri mintirho ya wena leyo biha, mara yi ri endzeni ka buku yaleyo a yi va yi tsariwile. Amen bazalwane. Loko u ri n'wana wa Sunday school, loko u hanya, loko va ku rhuma u nga yingiseli, loko va ku byela swilo u nga swi yingiseli, yi ri ebukwini yaleyo a swi tsariwa. Amen bazalwane. Loko u ri muntshwa u ti hanyela ku rhandza ka wena, u endla xin'wana na xin'wana lexi u xi lavaka, yi ri mintirho yaleyo ya wena a yi tsariwa. Loko u ri tatana kumbe u ri manana loyi a hanyaka a ti endlela xin'wana na xin'wana lexi a xi rhandzaka, yi ri mintirho yaleyo a yi tsariwa ebukwini. Amen bazalwane. Laniwa yi vulavula hi ku avanyisa ka makumu, hi siku ra makumu lowu nga ta ku avanyisiwa, laha munhu un'wana na un'wanyana, lava nga kona etithavheni, lava nga kona eka tindhawu ta ku hambanahambana, lava nga kona etikerekeni, hi nga ta va hi hlanganile hinkwerhu ka hina. Amen bazalwane. A nga kona na wun'we loyi a nga ta va a tiyele ka yena hi siku rere, yi ri hinkwerhu ka hina hi ta va hi ri kona. Amen bazalwane. Ku ta ku ri siku ra ku avanyisa, laha munhu un'wana na un'wanyana leswi a nga ta va a swi hanyile loko a ri misaveni swi nga ta swi vonakala hi siku rere. Laha munhu un'wana na un'wanyana leswi a swi hanyaka eswihundleni, leswi a swi hanyaka eku vonakaleni, yi ri hi siku rere swi ta swi vonakala, hikuva swi ta swi tsariwile etibukwini. Amen bazalwane. Ni vulavulile ni ku nyika xivutiso loyi ha sungula, ni ku xana xikongomelo xa wena xa ku va u ta kerekeni ku nga va ku ri yini? Amen bazalwane. Nhlamulo ya koho va yi va hi hlamula yoho i ku loko u fa u ya hlangana na Xikwembu. Amen bazalwane. I ku loko u fa u ya humelela emahlweni ka Xikwembu u ri na mintirho leyinene, u va munhu loyi Xikwembu xi nga ta n'wi teka xi ku nghena eku tsakeni. Amen bazalwane. Esikwini ra namuntlha hi swa nkoka ku ri munhu un'wana na un'wana loko a hanya a ti langutisa ku ri mintirho leyi a yi hanyaka, xana leyi va yi tsalaka ebukwini i mintirho leyi nga ta tsakisa Xikwembu na? I mintirho leyi Xikwembu xi nga ta tsaka hi yona? Amen bazalwane. Verse 13. Lwandle ri tlherisa vafi va rona, rifu ni xivandla xa vafi swi humesa vafi lava nga ri eka swona, kutani un'wana ni un'wana a avanyisiwa hi mintirho ya yena. 14. Kutani rifu ni xivandla xa vafi swi hoxiwa etiveni ra ndzilo, hi rona rifu ra vumbirhi, tiva ra ndzilo. Kutani un'wana ni un'wana la nga ka a nga kumangiki a tsariwile ebukwini ya vutomi a hoxiwa etiveni ra ndzilo. Ndzi vona vafi lavakulu ni lavatsongo va yimile emahlweni ka xiluvelo, kutani tibuku ti hanguluxiwa, ku hanguluxiwa ni buku yin'wana yi nga buku ya vutomi. Kutani vafi va avanyisiwa hi leswi tsariweke etibukwini ku ri hi mintirho ya vona. Lwandle ri tlherisa vafi va rona, rifu ni xivandla xa vafi swi humesa vafi lava nga ri eka swona. Kutani un'wana ni un'wana a avanyisiwa hi mintirho ya yena. Kutani rifu ni xivandla xa vafi swi hoxiwa etiveni ra ndzilo, hi rona rifu ra vumbirhi, tiva ra ndzilo. Kutani un'wana ni un'wana la nga ka a nga kumanga a tsariwa ebukwini ya vutomi a hoxiwa etiveni ra ndzilo. Amen bazalwane. Yi ri laniwa ku hanguluxiwa tibuku, Ku hangulixiwa buku yin'wanyana yi nga buku ya vutomi. Endzeni ka buku ya vutomi hi laha va nga tsala emavito ya vanhu hinkwavo lava a va fanele va va nghena etilweni, lava va fanele va va nghena eku tsakeni. Amen mazalwana. Yi ri loko ebukwini liya va hanguluxa, loko vito ra wena ri nga kumeki, a wu hoxiwa etiveni ra ndzilo. Amen mazalwana. Se namuntlha loko hi ha ri ko emisaveni, munhu un'wana na un'wana u ha ri na nkateko wa va a hundzuka. Munhu un'wana na un'wanyana u ha ri na nkateko wa va a tsarisa evito ra yena ebukwini ya vutomi. Amen mazalwana. Leyi nga hlaya kwale ka Yohana yi ri Yesu Kreste loko a ta emisaveni a nga teli ku ri avanyisa, kambe a tela ku ri hina hi kuma ku ponisiwa. Amen mazalwana. A tela ku ri hina endzeni ka vutomi bya hina hi kuma ku ponisiwa. Esikwini ra namuntlha ni ta lava hi ya khongela. Amen mazalwana. Munhu un'wana na un'wanyana a ya tikhongelela a ku hosi Xikwembu, na swi vona ku ri mintirho leyi ni yi hanyaka a hi mintirho leyi ku tsakisaka, na swi vona ku ri leswi ni swi endlaka a hi leswi tsakisa wena hosi Xikwembu, kambe esikwini ra namuntlha ndza titsongahata, ndzi kombela ku ri vito ra mina ri tsariwa ebukwini ya vutomi, ndzi kombela ku emintirho ya mina a yi vi mintirho leyinene. Amen mazalwana. Ndzi ta lava hi tekela ensimu la ku dzunisa hi ri yimbelela hinkwerhu ka hina. Yi ri Yesu Kreste i tile leswaku hina hi kota ku ponisiwa. Yi ri Yesu Kreste i tile leswaku hina hi kuma ku pona. Amen mazalwana. Esiku ra namuntlha ku lava tatana loyi a nga ta tsongahata endzeni ka vutomi bya yena, ku lava muntshwa loyi a nga ta tsongahata endzeni ka vutomi bya yena. Loko nhlato ra Xikwembu kun'wanyana yi ri hosi Xikwembu xi na rirhandzu, loko munhu a titsongahata swa swi kota ku va xi n'wi rivalela. Loko munhu a titsongahata a tivula swidyoho swa yena, swa swi kota ku va xi n'wi twela, xi rhaba emintirho leyo biha hinkwayo, kutani xi endla ni mintirho leyinene, xi yi tsala ebukwini ya yena. Amen mazalwana. Esiku ra namuntlha munhu un'wana na un'wana kusukela ka Sunday school lavantshwa a hi yeni hi ya khongela, hi ya hi ya titsongahata emahlweni ka Xikwembu, hi ku hosi Xikwembu hi rivalele milandzu ya hina, u hi nyika matimba ku ri loko hi qhuveka hi ya emahlweni hi endla leswi lulameke emahlweni ka wena. Ni ta kombela.